Aytma tismatin, wigad ɣ d-ittwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen, merḥba s-iswen ar Taẓart Lmeɣrbiya tis snat i iheddren s tmaziɣt. Tadyant n wass-agi nexdem-it ɣef acu yeḍran di Tizi Uzzu, ami lmir n Tizi Uzzu yeffeɣ ɣef ukabar n l'RCD. Ansi ad nefhem d acu yeḍran, ayɣer i yeffeɣ di lweqt-agi s ukabar n l'RCD, akked kra ara d-ikecmen ad d-fken tamuɣli-nsen amek ara ttwalin lḥala n tsertit n tmurt-nneɣ. Xas aya kan, ḍḍahira-agi mačči kan d ukabar n l'RCD, wala kan kra ikabaren nniḍen, ad nehder ɣef ukabar n l'FFS, netta daɣen yesɛa azal di tanmagla neɣ l'opposition, ayɣer des anciens cadres-agi ara ttruḥun s ukabar? D wagi iseqsiyen ara nsi ad nefhem akked wigad i d-neɛreḍ ass-agi. Walakin meqbel ad nebdu tadyant n wass-agi, ad nruḥ ad nsel i tteqrir i texdem weltma-tneɣ Naṣira, u ad nuɣal ar ɣur. Ɛebdelwahab Ayt Mengellat, lmir n Tizi Uzzu, yejbed iman-is deg ukabar n l'RCD, d akken i d-yenna le site n TSA taṣebḥit n wass-agi. U yerna-d d akken Ɛebdelwahab yeffeɣ seg ukabar-agi, imi d akken iwala netta l'RCD yecceḍ seg ubrid i s-nejren imezwura, agad i t-id-ixelqen, i wakken ad bnun lsas n la démocratie u ad ḥarben ɣef laṣel d yidles n tmurt n Leqbayel, d akken i d-yeqqar yisem-is. D acu i yeǧǧan lmir Ɛebdelwahab Ayt Mengellat ad yejbed iman-is di lweqt-agi beddat? Aladɣa mbeɛd tafrant n tecriɛiyat n 4 magu i iɛeddan, u d tin i yettekki ukabar-agi, ṣaḥent-id kan tesɛa ikersiwen. D ayen walan waṭas n yemdanen, drus maḍi i ukabar aqdim i t-yecban, yesɛan zik amkan d wazal meqqren di temnaḍt n Leqbayel. Lameɛna, aṭas n tɣawsiwin i ibeddlen di tmurt n Leqbayel, aladɣa leɛwam-agi ineggura. Iqbayliyen uɣalen ur ttamnen yiwen seg ikabaren iqeddcen tura deg wannar n tsertit, ceɛfen u ḥṣan d akken negra-d deg yiwet n teswiɛt i yexleḍ lḥebb d ukerfa. Tidet, anwa ara tt-id-yadren ma d lḥeqq uɣalent-as tmedlin? Merḥba s-iswen tikkelt nniḍen, tcekreɣ weltma-tneɣ Naṣira ɣef tteqrir-agi. S lferḥ ameqqran i yellan ikid-neɣ ass-agi di lplaṭu gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, d aneɣmas, ad d-yefk tamuɣli-ines, amek ara yettwali lḥala neɣ tadyant-agi ara d-nehder fell-as. Gma-tneɣ daɣen Mass Saɛid Buxari, d aqeddac di tsertit, ad d-yekcem ikid-neɣ si Tizi Uzzu, Mass Lexḍer Ameqqran, imḍebber n ukabar Lǧil Jdid, xas kan netta yella d ukabar n l'FFS, ad d-yefk tamuɣli-ines ɣef wigad, yeɛni les cadres i yetteffɣen s ikabaren-agi i yesɛan azal, amek i d-tenna weltma-tneɣ Naṣira, deg unnar n tsertit neɣ di tanmagla. Ad yili kid-neɣ daɣen yiwen imḍebber n ukabar n l'RCD, Yasin Aysiwan, si Tizi Uzzu, ad ɣ-d-yefk netta daɣen tamuɣli-ines, amek ara yettwali tuffɣa-agi n Mass Wahab Ayt Mengellat. Ad nebdu s gma-tneɣ Yasin Aysiwan. Si Yasin, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul akk wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, ad aga tadwilt-agi-nwen n wass-agi. Azul. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛsama-inek. Si Yasin a gma, ad nuɣal ɣef la dernière démission-agi du RCD, n ukabar n l'RCD, donc lmir n Tizi Uzzu. Nebɣa ad nsel ṛṛay-ik. Le RCD démissionne, le maire Tizi Ouzou démissionné. À vrai dire, on s'attendait un peu à sa démission, hein. Neẓra belli ad démissionner, neẓra ad d-yaweḍ wass-a, nekkni on s'attendait à ce qu'il démissionne un peu plus tôt, parce que argaz-agi déposé un dossier-ines, ilaq ad teẓrem belli il y avait plus de 40 qui ont déposé, 40 militants qui ont déposé des dossiers de candidature ar ukabar-nneɣ. Les 40-nni, akken ma llan, ils ont respecté la décision de la direction nationale. Wagi, yiwen gar rebɛa-nni qui n'a pas pu digérer la décision de la direction nationale, ɣef acuɣer wagi d aseqsi ilaq ad d-yerr fell-as netta. Nekkni nexdem-d la liste-nneɣ, nettekki di tefranin-agi, argaz-agi, je pense qu'il s'agit de ceux qui ont baigné de la culture du FLN, parce que wigi d wid i d-ikkren deg ukabar-nni akk awḥid n zik-nni, mazal ariḍa la culture du FLN deg uqerruy-nsen, ǧeɛlen-as-d nutni kan iddawaren ɣef ukersi. 70 sna i yesɛa di leɛmer-is, tura d lweqt n la retraite, mačči d lweqt i ara yexdem tasertit. Argaz-agi yewweḍ-d lawan ad iruḥ, nekkni deg ukabar-nneɣ i démissionné, on s'attendait, on prend acte de sa décision, de sa démission. On s'attendait, a Yasin. A Yasin, yeɛni ma d-tiniḍ, on s'attendait, mačči aṭas wigad i yellan, yeɛni, yettekkan di le RCD s'attendaient à cette décision. Wagi ɛla ḥsab awal-ik, bac ad d-uɣaleɣ, yeɛni, ɣef wawal i d-tenniḍ, netta ara d-yefken leǧwab, nessawel nekkni i Mass Ɛebdelwahab Ayt Mangellat, walakin ur t-id-neṭṭif ara bac ad d-yefk tamuɣli-ines ula d netta. Walakin aṭas iseqsiyen i yellan, a Yasin a gma, mačči avec la simplicité ara d-thedreḍ fell-as. C'est clair. On s'attendait, pourquoi ? Parce qu'à partir du congrès né de 2012, il y a eu une orientation stratégique du parti. Il y a eu un renouvellement générationnel dans le parti. Aṭas n yilmeẓyen i d-iwwḍen à des niveaux de responsabilité. Ṭṭfen des postes ama di les APC, ama di l'APW, ama di l'APN ass-agi. Llan diɣen zik d ilmeẓyen i yeṭṭfen des postes de responsabilité à l'intérieur du parti. Saɛid Saɛdi, asmi yejbed iman-is de la présidence du parti, il a voulu faire la promotion d'un certain nombre de jeunes i d-yulin ar ukabar-nneɣ démocratiquement. Donc il faut aller de l'avant. Wigi ay qqareɣ d wid i d-ikkren deg ukabar awḥid. Mazal la culture du FLN deg uqerray-nsen. Mačči aṭas gar-asen, hein? Mačči aṭas gar-asen. Yiwen deg-sen d wagi i yettaxren ass-agi. Il faut savoir qu'il n'est pas le seul, hein. Il n'est pas le seul. Yella Nourdine Ayt Ḥemmuda, un autre voyou d'une autre nature, qui attaque le parti dernièrement sur la chaîne Niger TV. Il s'est permis d'attaquer le parti. Wigi, c'est des tirs croisés. Neẓra d anwa i ten-id-yesrekcen, neẓra d anwa i ten-id-iceggɛen. Nekkni, ce qui nous intéresse, mačči d wigi i yetthebbicen. Ce qui nous intéresse, d widak i yeṭṭfen taqellaṭ-nni, d widak i ten-id-yesserkacen ɣef ukabar le RCD. Xalet, pardon. Anɛam. Yasin, i d-tselleḍ? Oui, oui, semḥ-iyi, nekkni, yeɛni, ur nqebbel ara awal a Yasin i d-tenniḍ ɣef le voyou. Nekkni, yeɛni, ilaq ad nqader, ilaq ad yili awal-nneɣ s lemqadra, xas aya kan, kul yiwen yesɛa tamuɣli-ines. Walakin a Yasin a gma, iseqsiyen-agi mazal-iten, mazal-iten, aṭas i d-iqqaren belli akabar-agi le RCD yeffeɣ ɣef, yeɛni, imenɣi, amennuɣ-ines swayes i d-ilul, ɣef tegdut, yeɛni, ɣef la liberté, tilelli, ara nettwali aṭas imḍebbren iqdimen-ines ara tteffɣen s ukabar-agi, neɣ ala? Wigi mačči d imḍebbren iqdimen, ilaq ad nẓer. Awal-agi, voyou, je pèse très bien mes mots. Maɛlic, maɛlic, a si Yasin, Yasin a gma, a Yasin, a Yasin, semḥ-iyi, semḥ, a Yasin. Yasin, semḥ-iyi di leɛnaya-k, a Yasin, di leɛnaya-k a Yasin, nebɣa ad yili leqder di tadwilt-agi. Nekkini qebbleɣ ara yiwen ara k-d-yini, ad d-yehder fell-ak awal ur yelhan ara, ma ulac uɣilif di leɛnaya-k, ad ikemmel awal-nneɣ s leqder, di leɛnaya-k. Slika, slika, s leqder i yella, mi yiwen qui se permet d'insulter, ilaq ad nẓer d acu d-yenna, d acu i yergem deg uselway aqdim ukabar-nneɣ, le fondateur du parti, Saɛid Saɛdi. Parce que argaz-agi d argaz i d-ikkren ger le FLN, daxel ukabar le FLN i d-ikker, il s'est permis ass-agi d'insulter imeɣnasen i d-ikkren ɣef tugdut, i d-ikkren ɣef tmaziɣt, ur ten-nettaǧǧa ara. Wigi, c'est des comportements de voyous que nous allons dénoncer et que nous allons combattre. Parce que akabar-nneɣ ikker-d ɣef ṣṣfa, ikker-d ɣef tezdeg, d annect-nni i ɣ-d-iwwin ar unnar n tsertit. Wigi, ad k-qqareɣ, c'est des comportements de délinquants, c'est des comportements de voyous que nous allons dénoncer. La place-ines mačči di le Parlement, ur k-terbiḥ tmurt. La place-ines, c'est dans un centre de rééducation, مركز إعادة التربية, parce que argaz-agi ilaq ad iɛawed ttrebga. Ma, a Yasin a gma. A Yasin, wagi dagi, yeɛni, d awal iqesḥen mliḥ, walakin vous êtes responsable de ces paroles, amek i k-d-nniɣ di leɛnaya-k, nekkni ad nehder ɣef, yeɛni ad nehder ɣef tmuɣli. Yezmer lḥal, a Yasin a gma, wagi d yiwen i yesɛan tamuɣli ixulfen tamuɣli-inek, u ilaq ad nefhem belli kunwi d akabar le RCD, un de vos principes, c'est la démocratie, c'est le respect de l'avis de l'autre. Lukan teqqim di tmuɣli, c'est bienvenu. Nous sommes prêts à discuter avec tout le monde. Ur teqqim ara di tmuɣli, tuɣal ar l'insulte, tuɣal ar rregmat, ay qqareɣ nwala d acu d-sersen deg ukabar-nneɣ, nwala d acu reggmen. Donc, lɛibad-agi, il faut les traiter à la hauteur de ce qu'ils disent. Qqim a Yasin. Ayen i d-nnan, c'est des comportements de délinquants, c'est des comportements de voyous, et c'est des paroles de voyous que nous dénonçons. Qqim akid-neɣ a Yasin a gma, ad d-nuɣal ar ɣur-k, ma ulac uɣilif. Yella akid-neɣ dagi Sliman Ben Ɛeddi, d aneɣmas, un journaliste. Sliman, azul, ɛeslama-inek a gma. Azul a Naṣer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sliman, yeɛni, mi d-tusiḍ ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek di tedwilt-agi. Ad d-nebdu, yeɛni, tesliḍ acu i d-yenna gma-tneɣ Yasin, tettabaɛeḍ annar n tsertit di tmurt-nneɣ. D acu ay iḍerrun di ikabaren-agi i yellan sɛan leqder azal, amek i d-tenna weltma-tneɣ Naṣira di leqrar-ines, ayen yeɛnan, yeɛni, amennuɣ n tanmegla, l'opposition, di tmurt n Lezzayer, surtout di temnaḍt n Leqbayel. Akka, Naṣer, wagi zma ad t-id-nessefhem aseggas-agi d aṭṭan. Il y a une maladie, aseggas-agi, ikubar-agi n tsertit s umata. Ula d widak iqerben ar udabu, ttidiren aṭṭan-agi, imi d tiyit ad d-yeḥun acḥal sin, après ad jebden iman-nsen. Ass-agi neɣra une déclaration, neɣ ulɣu i d-yefka Wahab At Mangellat, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, deg-i i d-yessefhem d acu-t ssebbat i t-yeǧǧan ass-agi ad yejbed iman-is neɣ ad ittixer seg ukabar le RCD. Nekkini ɣriɣ amacemma daxel ulɣu-agi neɣ la déclaration-agi, anda i tazwara Wahab At Mangellat yenna-d belli akabar le RCD yeffeɣ yecceḍ i ubrid deg-i i d-iban deg useggas n 1989. Diɣen akit Wahab At Mangellat yessefhem-d belli la liste-nni i d-yesbedd ukabar le RCD di lwilaya n Tizi Uzzu, mačči d la liste i d-yerran ɣef usirem n ukabar. Yeɛni, am win akken ak-yinin ahat Wahab At Mangellat yefhem belli neɣ yewweḍ ɣer yiwet n leqniɛa d akken deg ukabar-agi le RCD ulac tugdut, ulac la démocratie, neɣ ileḥḥu s les orientations i d-yettasen s berra. Lameɛna asteqsi s wazal-is, acuɣer armi d ass-agi beddet, anda Wahab At Mangellat i yejbed iman-is, gma-tneɣ Mass Yasin Ɛiswan yenna belli Wahab At Mangellat yejbed iman-is axaṭer ur yeqbi ara, imi ur d-yeddi ara di la liste-agi wid d-yeddan jida. Lameɛna ad ruḥeɣ cṭuḥ s lebɛid, acuɣer Nurdin Ayt Ḥemmuda diɣen yejbed iman-is mbeɛd kter n 30 iseggasen n militantisme daxel ukabar RCD? Diɣen akit mačči ḥaca akabar RCD, wala akabar FFS yedder tallit anda nnig n 30, 40 imeɣnasen i s-iruḥen, akabar le RND, akabar le FLN, akabar le PT, tama tineslemt diɣen ur ilaq ad tt-nettu. Aseggas-agi meṛṛa, a Naṣer, ad nerǧu, mazal ad nerǧu ad iyi-truẓiwin neɣ iceqqiqen daxel ikubar, ladɣa wiki n tamagla neɣ l'opposition. Imi a Naṣer, aseggas-agi ilaq ad d-nini annar aserti di tmurt-nneɣ yeɛfen, iluɣ, ulac, mačči am zik ahat tasertit-nni yal yiwen ixeddem-itt s leḥmaya, s les convictions. Aseggas-agi newweḍ ɣer yiwet n ddaraǧa anda yella berru gar umdan d tsertit, mačči am zik. Ad nḍekker kan, a gma-tneɣ Sliman, belli nessawel i Mass Wahab Ayt Mangellat bac ad yekcem di tadwilt-agi, ad d-yefk tamuɣli-ines amek ilaq lḥal, walakin ur t-id-neṭṭif ara, ulac win i d-yerran. Donc, nekkni kan bac ad d-nini belli Lmaɣribiya texdem lwaǧeb-ines ayen yeɛnan, yeɛni bac ad tefk ṛṛay-is. Anɛam, Mass. Yiwet n tneqqiṭ ahat, yeɛni aṭas i d-yeqqaren taggara-agi d akken Wahab At Mangellat iruḥ am akken yettapruci mliḥ ɣer les anciens-nni d-iɛeddan d les cadres, le RCD. Ad k-smektaɣ kan, yexdem déjà yiwet n l'interview deg uɣmis La Dépêche de Kabylie, teffeɣ-d ass n 6 novembre 2016. Bon, teffeɣ-d s le titre anda i d-yenna: avec monsieur Ben Younes, on avait des projets. Ahat annect-a akk i yeǧǧan ahat le rapprochement i ixeddem ahat taggara-agi, en tant que maire de Tizi Ouzou, yettrusufi-d les ministres, yettrusufi-d les anciens, ahat d ayen i t-yeǧǧan aseggas-agi ad yejbed iman-is. Anɛam. Ad nuɣal d Xas uma akken tenniḍ di tazwara, gezmeɣ awal s tamem, tenniḍ di tazwara, teqqim-d ahat ar Wahab At Mangellat ad d-yessefhem ssebbat tiḥeqqanit i t-yeǧǧan yejbed iman-is s ukabar le RCD. Walakin nekkni ad d-nettawi kan ɛla ḥsab d acu d-yekteb la déclaration-agi. Ad nruḥ, ad uɣaleɣ ɣur-k a gma-tneɣ Sliman, walakin ad nruḥ ar gma-tneɣ Saɛid Buxari, d aqeddac di tsertit i yellan akid-neɣ si Tizi Uzzu. Mass Saɛid Buxari, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul akk wid aɣ-d-yettwalin lawan-agi, wigad yellan akk dinna, wid iqeddcen akk di Lmaɣribiya. Amek? Ɛeslama-inek a ɛemmi Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-id-neckeṛ aṭas mi d-tkecmeḍ akid-neɣ di tadwilt-agi. A ɛemmi Saɛid, nebɣa kan ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek, yeɛni, d acu iḍerrun di Tizi Uzzu, nwala belli lmir yeffeɣ s ukabar n le RCD, Mass Ɛebdelwahab, yeɛni Ayt Mangellat, ayɣer, yeɛni, ad nettwali tiruẓi-agi gar l'ancienne génération akked la nouvelle génération? Est-ce que c'est les partis qui changent, yeɛni ttbeddilen tasertit-nsen, amek, mačči amek i d-xelqen, amek i d-lulen, neɣ il y a un conflit, yeɛni ma nezmer ad d-nini de génération, yenna-t-id gma-tneɣ Yasin i yettmettilen akabar n l'RCD. Tamuɣli-inek, a Ɛmisa. Tura, yeɛni, mačči di tsertit nemyeḥwaǧ lkulli, nemyeḥwaǧ si lmilitan-nni ad d-yasen, ad iḥḍer les meetings, ad ifici, ad ixdem, akked winna daɣen i yeɣran, daɣen izmer ad d-iɛawen, akked winna daɣen meqqren, xaṭer yesɛa daɣen l'expérience, iɛedda-d fell-as, yeẓra amek i teddun lumuṛ, wigi akk iḥwaǧ-iten ukabar, iḥwaǧ-iten. D acu kan, nekkini dduqseɣ, ma selleɣ yiwen am wagi tura nvuṭi fell-as, il est député, il tient un langage meḥsub ur t-id-ttɛawadeɣ ara, parce que ilaq ara t-id-yini d'abord sur les antennes. Mbeɛd iḍelli kan temḥababem, txedmem akabar akkenni, d ameɣnas i tazwara i yella Wahab Ayt Mangellat-agi, yella di 89 akked daxel ukabar-agi, umbeɛd yewweḍ-d wass, yenna-yak nekkini ur bɣiɣ ad ṭixreɣ, ur yeɛǧib ara ubrid-agi, a gma ur ttreggmeḍ ara, u mačči d rregmat. Tura iggra-d daɣen-nni, a tamsalt-agi xaṭer ur yeqbil ara, ayen la décision u parti, nekkini d aceɛbi kan akkagi, ad d-iniɣ Wahab Ayt Mangellat, yeɛni d yiwen n wid yuklalen ad uɣalen d les députés. Ayɣer? Xaṭer ilaq kan ad nmuqel kan akkagi, s ttawil, s ttawil kan ad d-nessefhem i lɛam-agi. Tella zik la mairie Tizi Wezzu, ilaq ad tekkreḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ bac ad truḥeḍ ad txedmeḍ l'extrait de naissance. Ad taweḍ ar dinna, ad txellṣeḍ les agents de sécurité, les voyous-nni, bac ad k-ṭṭfen atiki, bac ad tkecmeḍ. Yewweḍ-d urgaz-agi, ad tawḍeḍ ar la mairie, ma tesɛiḍ n'importe quel problème, ad tawḍeḍ ad teqqimeḍ, d'abord ad teqqimeḍ, ixdem akk les bons dinna, ixdem yiwet n l'organisation dinna, ad tɛeddiḍ, tu es protégé, am urgaz, am tmeṭṭut, am umɣar, am temɣart, ad truḥeḍ ar lgici, ad k-d-fken lekwaɣeḍ-ik, ad k-d-xedmen, ad k-d-ṣeggmen lecɣal-ik. D lɛebd, di la mairie Tizi Wezzu, yeqqar-as nekkini ulac les journées de visite, mi d-ufam dagi aql-i d axeddam ur xedmeɣ. Ɣef 7:30 i s-iqqar uxeddam ad tekkreḍ ad txedmeḍ, xaṭer mi d-tkecmeḍ ar dagi, tu es au service des citoyens. Safi argaz-agi ixdem. Imi yexdem iseggem lumuṛ di la mairie Tizi Wezzu, iqeɛɛed-d la mairie Tizi Wezzu, aseggas-agi ayɣer yuklal ad yuɣal d député? Ayɣer yuklal ara? Ma d lxedma, iberhen-d belli argaz-agi yessen ad yexdem. Ma d aqabel, yessen ad iqabel lɛamma. I tura ma yella yeḍmeɛ ad yuɣal, neɣ yuklal ad yuɣal, xaṭer nekkni ad neqqar yuklal ad yuɣal, ayɣer xaṭi, ayɣer d wayeḍnin ad d-yasen, nekkini wagi, yerna tura ma d-yenna daɣen-nni, on le traite de militant du FLN. Je suis désolé. Nourdine Ayt Ḥemmuda est militant du RCD. Meqqran Ayt Larbi est un ancien militant du FLN, était fondateur du RCD. Ça passe, moi, c'est lui. Wagi FLN. Nekkni d acu nebɣa? Nebɣa win iceṭṭen ad d-yuɣal, win iffɣen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is, mais rregmat-agi, wagi n dagi, wagi n dagi, wagi akkagi, ayɣer safi win iceṭṭen ur d-yettuɣal ara ubrid? Safi win, iẓra acu s-yenna Mandela, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i Peter Botha, asmi xedmen le gouvernement d'union nationale en Afrique du Sud. Yewwi-t-id, yuɣal président Mandela, yettu-t vice-président, Peter Botha. Asmi s-yenna ṭixreɣ, ini-as, je vous remercie pour les services rendus à la nation. Mais sachez, monsieur Peter Botha, que l'ANC a suffisamment d'encadrement pour gérer la nation. Donc, mačči d rregmat. Atan ass-agi nettwali di Fransa, les anciens xeddmen passation de consigne, xas akken la droite, xas la gauche, mais tout le monde se relaie, ad s-iqqar d ddewla, d tamurt-nneɣ tagi nexdem, atan rwaḥ, merḥba yes-k. Aseggas-agi tura ma yella, mi tekka akid-ik i regmen wiyaḍ, mi teffeɣ sɣur-k i tregmeḍ keččini, anda neddu, safi wa ixedmen tasertit di tmurt-agi, safi wigad akk ttekkan, d win ad tmen ad d-iniɣ, Wahab Ayt Mangellat-agi, d argaz lɛali, ixdem. Anɛam a Ɛmisa. Ɛmisa? Waqil yegzem asiwel, ncallah. Ɛmisa, i d-tselleḍ? Ad nuɣal ar ɣur-k, Ɛmisa, walakin bɣiɣ ad sleɣ gma-tneɣ Yasin Aysiwan ɣef wawal-agi d-yenna Saɛid, Ɛmi Saɛid Buxari, nebɣa ad nsel ṛṛay-is, meqbel ad nruḥ ar gma-tneɣ Mass Lexḍer Ameqqran, mbeɛd di Skype. Yasin, nebɣa ad nsel ṛṛay-ik ɣef wawal-agi di leɛnaya-k. Alors, Ɛemmi Saɛid-agi, ur ẓriɣ ara ma tewwiḍ-t-id akka ad développer les positions de sa propre structure, neɣ pour prendre la défense de Wahab Ayt Mengellat. Tura, l'avocat n Wahab Ayt Mengellat, Yasin? Ay d-teslaḍ a Yasin? Waqil yegzem asiwel Yasin, ncallah ad yuɣal, ad d-yefk tamuɣli-ines. Mass Lexḍer Ameqqran, yeɛni, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Mass Lexḍer Ameqqran, ay d-teslaḍ? Ay d-iqqaren waqil ulac-it gma-tneɣ Lexḍer Ameqqran. Sliman, ma d-nsel, yeɛni, Saɛid Buxari, ma nsel Saɛid Buxari, d acu i d-yenna, yeɛni, yefka-d kra lehdur balak sɛan azal, belli tasertit d leqder, xas ay kan yiwen ad k-ixulef di tmuɣli, walakin yesɛa, Mass Ayt Mengellat-agi yefka-d, yeɛni yesɛa azal-is deg unnar n tsertit, balak il mérite d'être député, neɣ ala? Tura, nekkni a Naṣer, dagi d ineɣmasen, nekkni tura ur neẓri ara d acu yeǧǧan, yeɛni d acu d ssebba taḥeqqant i yeǧǧan aselway n tɣiwant n Tizi Wezzu, Mass Wahab At Mengellat, ad yettixer, u ad yejbed iman-is d ukabar le RCD. Nekkni aql-aɣ dagi tura ad nettanalizi, neɣ ad nettak tamuɣli. Akka ad d-nniḍ, amer lebɣi tasertit, d ambaddel n tmuɣli, ad yili leqder, ad yili, tura nekkni ur nkeččem ara di lidda-agi, tura nuni yeẓran acu ssebba, d acu ssebba taḥeqqant i yeǧǧan Wahab. Nekk ɣriɣ la déclaration. La déclaration-agi ɣriɣ-tt di tazwara mi d taggara, yenna-yak yewweḍ-d lweqt, yenna-t-id akka, yewweḍ-d lweqt anda ad jebdeɣ iman-iw. Donc amdan-agi yejbed iman-is. Tura, Wahab At Mengellat yebɣa ad ibeddel député, ur s-qbilen ara dossier, la direction ur s-qbilen ara dossier-ines, neɣ ur neẓri ara, tinna teqqim-d ar Wahab At Mengellat. Lameɛna, ilaq ad d-iniɣ aseggas-agi a Naṣer, la démocratie di Lezzayer tuɣal ɣer deffir. Tuɣal ɣer deffir, daxel ikubar-agi, l'opposition, soi-disant l'opposition, ulac, yeɛni, ulac amqadar n tuktiwin, ahat wakini yiwen, nekk xedmeɣ 28 sna n militantisme, neɣ 30 sna n militantisme, wwḍeɣ-d aseggas-agi ad jebdeɣ iman-iw, axaṭer walaɣ liḥala ur tgerrez ara. Le FFS, le RCD, am le PT, am le RND, wigi merra ikubar-agi, d nek d yuyuf, les militants i sen-iruḥen. Acuɣer? Axaṭer akinin teɛfen ddeɛwa s daxel, ur d-teqqim ara la pratique démocratique s daxel ukabar. D ayen yeǧǧan aseggas-agi, akken i d-iniɣ ass-agi a Naṣer, la scène politique en Algérie, c'est une scène tennoyée, tluɣ, ur d-teqqim ara lemqadra-nni, ur d-teqqim ara tugdut akken tt-nessen zik. U d ayen yeǧǧan aseggas-agi, ad d-iniɣ belli aseggas-agi, yal amdan, akken yebɣu yili, yesɛa le droit ad ibedd d député, ad ibedd d le maire, ad ibedd d PAPW, lameɛna ayagi mebla tajraḥ, mebla tuksiwin s tar, mebla awal-nni ur ngerrez ara. Imi tamurt acu teḥwaǧ ass-agi a Naṣer? Teḥwaǧ une alternance, teḥwaǧ wid ad tt-yesbedden ɣef ifadden-is, teḥwaǧ un nouveau souffle. Si teḥwaǧ. Naɛam, ad nuɣal, yeɛni Sliman, tuffɣa-agi n ukabar mačči lḥaǧa d tajdiṭ, yeɛni tili di ikabar nniḍen, am ukabar le FFS i tusa, walakin ara d-neqqar ayɣer tura tella une cassure gar, yeɛni l'ancienne génération akked ilemẓiyen-agi d-yettasen. Ara nettwali belli, est-ce que c'est les partis, yeɛni d ikabaren i yettbeddilen, neɣ timuɣliwin qui n'arrivent pas, yeɛni, à communiquer. D acu-t? Yezmer kan ad d-tiniḍ ahat timuɣliwin ur wwiḍen ara ad mqarabent, axaṭer l'ancienne génération ahat tesɛa abrid-is, tesɛa lɛeqliya-ines. La nouvelle-agi génération, ilemẓiyen-agi d-yekkren akka, Allah ibarek, diɣen akit, sɛan une nouvelle vision i wakken ad sseddun akabar-nsen. Ahat d ayen yeǧǧan aseggas-agi ad nwali iceqqiq-agi, berru-agi, ma nezmer ad s-nsemmi-agi, gar l'ancienne génération et la nouvelle génération. Lameɛna, amer d lebɣi, la nouvelle génération et l'ancienne génération xedment akken, ahat l'ancienne s-d-ifken tikti, la nouvelle-agi ad s-tefk tikti wakken ad alin s ukabar. Lameɛna aseggas-agi sḥissifeɣ kan a Naṣer mliḥ, imi nettwali, yeɛni nettwali leḥwayeǧ ur gerrzent ara s daxel ikubar-agi meqqren, ttwaḥsaben d ikubar meqqren di la démocratie, u kan d-uɣaleɣ. Est-ce que tella, aṭas i d-iqqaren daɣen a Sliman belli yella aceqqeq gar la base militante akked la direction de ikabaren. Balak les choix politiques, mačči d les choix ara ttraǧun, ma nezmer ad d-iniɣ, la base militante. Ilaq ad nẓer a Naṣer belli yal akabar di ddunit, c'est la base militante i d-yessuffuɣen akabar i yettruḥun, yeɛni ad bnun si lqaɛida akken qqaren, alamma d asawen. Lameɛna c'est pour ça que nettwali la base militante i taggara-agi kufer, aṭas imi truḥ a Naṣer. Aṭas, ad teṭṭfeḍ akabar RCD, akabar FFS, akabar akk nniḍen imeqqranen, truḥ la base militante. Axaṭer amer di lebɣi di yal tugdut, c'est la base militante, d lqaɛida i d-ibennun ar d usawen. Yukan uɣal cṭuḥ ar deffir, ad naf wik akk yettaxren i merra, wik akk ijebden iman-nsen, ils ont accusé anwa? Ils ont accusé taqacuct. Ils ont accusé la direction belli ssufuɣen-d leqwanen, ur teddun ara akk leqniɛa-nsen, les convictions-nsen, ssufuɣen-d iberdan, neɣ ttaken-d lamrat i wakken ur ttekkin ara la direction. Ad k-id-smektiɣ s yiwet n tneqqiṭ, ahat tecfiḍ fell-as, asmi yettaxer Nurdin Ayt Ḥemmuda s ukabar l'RCD, c'est la même chose i yeḍran ass-agi. Il a accusé asawen belli voilà, la direction tleḥḥu s la commande, voilà. Anɛam. Wa d-nini belli, yeɛni, iseqsiyen-agi mazal-iten, mazal, tehder-d ɣef lḥala deg unnar n tsertit di tmurt-nneɣ, mačči lḥaǧa i yessefraḥen. Aṭas ara d-yeqqaren amek yezmer lḥal ad yili asenfar-agi ajdid, yeɛni le projet-agi d'alternative i thedreḍ fell-as. Yeqqen msefham yiwet n tneqqiṭ dakken ass-agi tamurt-nneɣ, Lezzayer, teḥwaǧ un nouveau souffle i tsertit, teḥwaǧ une nouvelle carte politique. Axaṭer, Est-ce que nezmer ad d-nini, Sliman, belli un décalage gar agdud akked ikabaren-agi i yellan deg unnar n tsertit? Wagi bla ccek a Naṣer, berru neɣ gar ugdud d tsertit, acḥal-agi i yella. Neẓra kan acu yeḍran di tefranin akin n lparlman 4 maggu, anda l'abstention tɛedda nnig 65%, u nnig 15 melyun ur nvuṭ ara i iɣunzan tifranin-agi. Ayagi ad d-ibeggen bla ccek d akken agdud yebra i tsertit, yejbed iman-is i tsertit, imi yuɣal aseggas-agi a Naṣer ur yettamen ara s ikubaren n tsertit. Ur yettamen ara s tsertit-agi kini, wigi d-yebden akka d les députés, neɣ wigi ttbeddaden-d kan ɣef les intérêts-nsen, ur ɣ-sdafaɛen ara. D ayen yeǧǧan aseggas-agi agdud di tefranin-agi iɛeddan, yefka-d ameslay-ines akken iwata, yenna belli nekk xaṭini i tsertit, imi mačči d wid ad d-yerren ɣef wayen i ssarameɣ. Donc, aseggas-agi di Lezzayer, ilaq ad t-id-nini, yella berru, xas uma agdud yefka-d ameslay-is si l'abstention nnig 65%. Anɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sliman, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, ad nruḥ ar gma-tneɣ Yasin, ay d-qqaren waqil yuɣal-d, Yasin. Ad nruḥ ar gma-tneɣ Yasin, yuɣal-d ay d-qqaren, yuɣal-d Yasin Ayt Siwan. Yasin, ɛeslama-inek, semḥ-aneɣ, yegzem asiwel a gma, ɛeslama-inek tikkelt nniḍen. Ɛeslama. Kemmel awal-ik a Yasin, tesliḍ, yeɛni, xas yakan, ad k-d-nini belli c'est pas son avocat, walakin yesɛa tamuɣli-ines, balak txulef tamuɣli-inek ɣef Mass Ayt Mengellat, d wagi am uqaren le débat anda tella deg-s une certaine démocratie. Tfeḍḍel, tfeḍḍel a Si Yasin a gma. Ce débat, d'abord, moi, je n'ai pas dit voyou concernant Wahab Ayt Mengellat, j'ai dit voyou concernant Nourdine Ayt Ḥemmuda, et je sais de quoi je parle. Maɛlic a gma, maɛlic. Yeɛni nekkni kan, nekkni ur nqebbel ara ad d-inin wiyaḍ fell-ak. Quand il traite un grand homme comme le docteur Saadi de petit msali, c'est un comportement de voyou, c'est des paroles de voyou, je sais de quoi je parle. Mais wagi qui veut se faire le porte-parole, l'avocat de Wahab Ayt Mengellat, c'est autre chose. Wahab Ayt Mengellat, il s'est présenté comme maire dinna di Tizi Ouzou. Yuɣal d lmir, il a déposé son dossier comme tous les militants du parti, win yebɣan ad ibedd les élections, il y a des structures dans le parti, il y a une commission, la commission a jugé nécessaire de ne pas le retenir sur la liste. C'est des structures. Wagi ma yebɣa ad yefk ṛṛay-is, ilaq ad yekcem daxel ukabar, ilaq ad yili di le Conseil national, il doit être choisi comme membre dans la commission. C'est comme ça que ça fonctionne, iɛedda deg ukabar, le FFS. Yeẓra amek leḥḥunt temsal, yeẓra comment on gère un parti politique. Mačči d zzawiya, mačči deg ubrid. Walakin, a Yasin a gma, a Yasin. Netta déjà, argaz-agi d-ihedṛen déjà, c'est un partisan du boycott. D lɛibad am wigi i yessawḍen ass-agi yiwen am Saɛid Lexḍari iɛedda pour la troisième fois, d lɛibad am wigi i yessawḍen yiwen am Muqeddem pour la quatrième fois iɛedda d député. Donc ilaq ad nẓer d acu i d-nhedder. Wahab Ayt Mengellat, il a déposé comme militant, il n'a pas été retenu, yeččeḥ, yejbed adossier-is, ad isahel Rebbi fell-as. Walakin aṭas i d-iqqaren a Yasin belli akabar, yeɛni nekkni on n'est pas là bac ad nexdem le procès du RCD, walakin ad nehder ɣef unnar n tsertit, dagi, yeɛni tadyant i yeḍran d ukabar n RCD, aṭas, yeɛni les partis, ils ont changé, ils sont plus connectés avec leur base, yeɛni yella berru gar la base d la direction des partis. Srid kan a Mass. Akka i d-qqareɣ, si 2012 ar dagi, il y a eu un renouvellement générationnel. Nekkni neqqar-d le proverbe-nni français qui dit : si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Il y a une complémentarité à l'intérieur du RCD. Il y a des gens plus âgés qui conseillent les jeunes, mais il y a un renouvellement globalement générationnel à l'intérieur du parti. Les différents niveaux de hiérarchie du parti, il y a beaucoup de jeunes, d'accord, i d-yettasen. Ur nehder ara kan ɣef wigi i iruḥen. Ma iruḥ Wahab, kecmen-d 100, 300, 400, 1000 les jeunes avec le Kabar. Il y a des universités d'été qu'on organise chaque année. Et c'est des milliers de jeunes qui participent à ces activités que nous organisons. Donc il y a une vision vers l'avenir. Mačči ar deffir ara nettuɣal. Wahab, il dépose un dossier, s'il n'a pas été retenu, quelqu'un dit, ass-agi il démissionne, moi je te dis, je m'attendais à ça, pourquoi ? Parce que c'est des gens qui n'ont pas à se tenir, ou qui ne structuré le FLN. C'est des gens qui ont baigné dans la culture du parti unique. C'est très difficile à se parole. Et pourtant, yeɛni, c'est des fondateurs du RCD. Yeɛni, d wigad i yellan mi d-ilul akabar n RCD. C'est pas des fondateurs. Mais llan ikid-s mi d-ilul. Ilaq ad nemsefham ɣef ccɣel-agi. Les fondateurs, il y avait trois. Il y avait le docteur Saadi, Mustapha Bacha, et Meqqran Ayt Larbi, d abwayi i d-wwin. Mais sinon, oui, c'est les appelants. Sinon, les fondateurs, oui, ils participaient dans les assises, il y avait plus de 680 fondateurs. Ar ass-agi, mazal-iten. Qqim ikid-neɣ a Yasin a gma. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Qqim ikid-neɣ di leɛnaya-k. Qqim ikid-neɣ, ad nruḥ ar Mass Lexḍer Ameqqran, imḍebber n ukabar Lǧil Ljadid, d netta daɣen yella d ukabar n l'FFS. Mass Lexḍer Ameqqran, ɛeslama-inek, azul a gma. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, azul i yinebgawen-ik lḥerma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Lexḍer Ameqqran. Mass Lexḍer Ameqqran, kun ad nehder, yeɛni, acu iḍerrun di ikabaren, wigad i yesɛan azal, yeɛni, deg umenɣi, deg unnar n tsertit, surtout di tanmagla, l'opposition, l'RCD d l'FFS, ara nettwali aṭas les cadres-nsen ara tteffɣen, yeɛni, tteffɣen s ukabar-agi, xaṭer qqaren-d belli les partis, ils ont changé, yeɛni, c'est plus les partis i nessen meqbel. Nebɣa ad nsel ṛṛay-ik. Anɛam. Azul fell-awen tikkelt tis snat. Ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, mačči ḥaca ikabaren yeɛni, i ibeddlen, yeɛni, deg lweqt-agi i nettɛic tura, yeɛni, ayen i ibeddlen, tbeddel akk tmeddit. Yettusma aql-aɣ ad nettɛic deg yiwen n lweqt anda tmeddit, la société, ruḥent akk liki tirrugza, ruḥent akk les valeurs-nni i yebna, i fi tebna, ahat, i yebna umennuɣ-nni aserti n iseggasen akk n 80 neɣ iseggasen n 90. Ass-a n wussan, newweḍ alarmi anda, yeɛni, yella berru ameqqran gar ikabaren yakk d ugdud, gar ikabaren d imeɣnasen-nsen, ɛla xaṭer neẓra belli ma yella, yeɛni, tamuɣli n ukabar, yeɛni, ur terra ara lewhi-ines, yeɛni, i leqrar n imeɣnasen-ines, ur nezmir ara, ur tezmireḍ ara ad tessiwḍeḍ ala anda, yeɛni, awal-nni ad yuɣal ad t-isel ugdud. Nekkni, ma llant tisebbiwin, yeɛni, deg zik neqqar-d imeɣnasen i yeṭṭixiren, yeɛni, i iberrun ar ikabaren-nsen, surtout ma ara d-nehḍer ɣef ikabaren, yeɛni, n tama ingala, yeɛni, ma d-nehḍer ɣef ikabaren akk iqdimen, llant tisebbiwin n berra, tigi medden akk ẓran-tent, ɛla xaṭer nettɛici di liḥala anda yella udabu amesbaṭli, nettɛici di liḥala anda adabu-agi yeɣleq akk tiwwura, yeɣleq akk, il y a une fermeture politique, médiatique, neẓra nettɛici s texnanasin yakk, yeɛni, tijɛal n udabu i d-ixelqen, akken qqaren, les clans sya u sya, tigi tisebbiwin, yeɛni, mais tasebba tamenzut, tameqqrant, i yeǧǧan ikabaren, yeɛni uɣalen, yeɛni ur sɛin ara awal gar wegdud yakk gar imeɣnasen-nsen, ɛla xaṭer ulac tugdut daxel ikabaren-agi. Nettɣenni s tugdut, nettɛeggiḍ s tugdut, beṣṣeḥ daxel ikabaren-agi, akken qqaren aselway ad yeqqim à vie, yeɛni wid yeṭṭfen, walakin, yeɛni, Lexḍer Ameqqran, nwala belli ikabaren am le RCD, le FFS, yeɛni, c'est le symbole du combat de la démocratie, tamuɣli tt-ixulfen. Ara nettwali belli yella kra nbeddel. Wagi d wigad, yeɛni, que ce soit les militants i d-yeqqaren belli les partis, ils ont changé. Ce n'est plus les partis qu'on a connus. Beṣṣeḥ, dagi ur nezmir ad tt-nenker, ass-a mi ara tettwaliḍ tasertit n ikabaren-agi, anda i tetteddu gar tsertit n Tamangalla i yettnaɣen ɣef tugdut i wakken ad nebnu ddewla lqanun, yakk d tamuɣli-nsen ass-agi, wigi i yettekkin i texnanasin i d-yettheggi udabu-agi, i yettekkin deg lḥukuma n Butefliqa, i yettekkin, yeɛni, deg imennuɣen n udabu-agi, yeɛni, d tagi d lḥaǧa ur yefhem ara ugdud, ur yefhem ara umeɣnas. Ameɣnas ass-agi, ameɣnas n ukabar, mi ara yili, yeɛni, s yisem n tugdut, ur nsell ara awal-is, mi ara nwali belli leqrarat irkelli-ki d tarbaɛt kan i tqacuct n ukabar-agi i tt-yeṭṭfen s yisem, yeɛni, s la légitimité, kul wa s wacu i tt-yeṭṭef, annect-agi yessawaḍ alarmi yuɣal, yeɛni, berru gar imeɣnasen yakk d ikabaren. D ayen kan, ad twalim ass-a n wussan, yeɛni, timuɣliwin-agi lkulli, les comportements-agi lkulli, ayen akk i iḍerrun daxel ikabaren-agi, yefka-d, yeɛni, udem n diri i ugdud, yefka-d udem i yeǧǧan alarmi agdud ass-agi yekreh tasertit, yeɛni yerwel ɣef tsertit, yekreh daɣen dik ikabaren akk d isertiyen. Am wakken-nni ttekkan deg yiwet, yeɛni, txazabit n udabu-agi i ixedmen i 62 ar wass-a, yakk i 90 ar wass-agi, i wakken ad yerreẓ ifadden n ugdud, i wakken ad d-yefk, yeɛni, udem n diri i tsertit, bac akken-nni agdud ur yettekki ara, yeɛni, i leqrar n tmurt-ines. Anɛam, Mass Lexḍer Ameqqran, qqim yid-neɣ. Ad nuɣal ar gma-tneɣ Saɛid Buxari. Saɛid Buxari, yeɛni, tesliḍ acu d-yenna gma-tneɣ Yasin, yeɛni, Aysiwan, yenna-yak-d belli tura, yeɛni, akabar ibeddel, akabar, yeɛni, wigad i yellan di Tanmagla, que ce soit le RCD neɣ les partis nniḍen, sɛan, yeɛni, tura une jeunesse, tesɛa tamuɣli i ixulfen wigad i yellan, yeɛni, d iqdimen, d acu yellan, yeɛni, ayɣer c'est un problème ma yiwen ur t-xtaren ara bac ad yili di la liste des députés? Tura, wellah, ma sidi, xaṭer si ad kan ma k-yeqqar ma d l'avocat, ma d aynas. Tura, ilaq kan ad iẓer belli c'est une affaire publique. Tout le monde a le droit de donner son point de vue. Ok? La politique, c'est la chose publique, on a tous le droit de donner notre point de vue. Ok? Par contre, nekkini ur reggmeɣ ara. Ma kini wagi yexdem akka wagi, Nurdin Ayt Ḥemmuda-agi, wa fag yeɣli, ibedd député indépendant, yewwi les militants du RCD, yewwi les militants nniḍen, yewwi-d le siège, il est député. Donc, d acu tagi, ukan i t-kerhen medden, atan ur yettɛeddi ara. Keččini tɛeddaḍ député, mais yella akka s les intimidations. Si suɣan, win ddan yid-k, neɣ mulac cahada, wagi daɣen, ça veut dire, a gma, aql-i mbeɛd kan mbeɛd. C'est-à-dire, ad agadeɣ. Leḥkem ur tt-yexdim ara tagi. Leḥkem, ma yeffeɣ yiwen ur t-yergim ara de cette façon. Alors, donc, aseggas-agi, il y a une, on n'est pas obligé de se marier par la force. I nemsefham ɣef yiwet tikli. Asma ad d-tafeḍ tikli ur teffiɣ ara fell-i, ur teffiɣ ara fell-ak. A xuya, nekkini zemreɣ ad jebdeɣ iman-iw, ma jebdeɣ iman-iw, ça veut pas dire que j'ai trahi, neɣ xedmeɣ taferquqt, neɣ xedmeɣ lḥaǧa nniḍen. Argaz-agi, ad k-qqareɣ, nekkini, personnellement, Ur ssineɣ ara, ssneɣ-d lmir Tizi Wezzu, meɛna k-qqareɣ di la mairie Tizi Wezzu yexdem axeddim. Argaz-agi k-qqareɣ, ass-agi kan di Tizi Wezzu, j'ai rencontré des gens, c'est des islamistes, ad k-qqaren nekkni ma ibedd urgaz-agi, kul nvuṭi fell-as. Xaṭer argaz-agi ibeddel-as udem i la mairie-agi Tizi Wezzu. Nuɣal ad nettqerrib ɣer la mairie-agi, ad nexdem lekwaɣeḍ-nneɣ bla iɣeblan. Donc d wagi, ur tezmireḍ ad tekkseḍ, ad as-tekkes netta, neɣ ad s-kkseɣ nekki, neɣ ad s-tekkes wagi nniḍen. Xaṭer d cceɛb kan ad d-yinin. Tura yebɣa ad yebded, ad kksen iqdimen, ad d-uɣalen imecṭaḥ. A gma, chacun sa génération. Mais on ne peut pas enlever un passé politique pour quelqu'un. Neɣ asma yettixer ad tregmeḍ wagi d Ben Muḥal yuɣal ad d-iḍru, xaṭer ma akkagi, tout le monde d wigi ay yesserwalen imdanen si tsertit. Xaṭer ma yella asmi d-ak lhiɣ, mi ffɣeɣ i tregmeḍ, a xuya ur tteddu akka ur yi-reggem. Hataya. Ana tbeddel aneɛmur, c'est vrai, tbeddel aneɛmur, tbeddel aneɛmur, xaṭer zik lɣaci ttnaɣen pour un idéal démocratique, xaṭer zik, ilaq kan ad d-smektiɣ kra, belli qu'il y a eu la clandestinité di tmurt-agi pour qu'on puisse s'exprimer. Lehdur kan nhedder ass-agi, balak ur tezmir ad nuɣal ar deffir ur nettuf ara ad nehder. Donc il y a eu un combat pour ces libertés, c'est les hommes et des femmes de ce pays, et plus particulièrement tmurt n Leqbayel, i yennuɣen bac ad nemmeslay, ad nekfu awal di tmurt-agi. U mačči d wa, mačči d wa, d acu kan, s lǧehd akk n medden, nessaweḍ ar tegnit-agi, alors aseggas-agi, ufan Rebbi, on a un devoir de pédagogie, on a un devoir de pédagogie envers les populations, envers ces jeunes-là, ma nhedder, xersum, ad sen-nemmel amek i xas ur neɛdil ara tiktiwin, meɛna mačči d iɛdawen i nella, tcerk-aɣ tmurt-agi, icerk-aɣ umezruy, icerk-aɣ imenɣi. Anɛam, anɛam a ɛemmi. Ad nruḥ ar Yasin ad nsel ula d netta ṛṛay-is. Yasin, yeɛni, ayɣer mi yella di le RCD, d yiwen, yeɛni, i yesɛan lqima azal, tura mi yeffeɣ, d yiwen i yesɛan ttexmam n le FLN. Nebɣa ad nsel ṛṛay. Yasin? Tamezwarut, allô? Ad selleɣ, ad selleɣ a Yasin a gma, ad selleɣ. Alors, tamezwarut, yenna-d wergaz-agi, yenna-yak, c'est une affaire publique. Ce n'est pas une affaire publique. Le choix de candidature est une affaire interne au parti. Ce n'est pas une affaire publique. La démission est une affaire publique, c'est ce que nous commentons ass-agi. Ih, d netta yehder-d ɣef la démission, belli c'est une affaire publique. Non, non, il a parlé de la candidature. Yebɣa ad ixtir win ara d-ibedden deg ukabar n le RCD, c'est vrai. Oui. L'arbitre, mais c'est l'égal à deux. Ça ne se passe pas comme ça dans un parti politique. Wagi, c'est une pédagogie. Mu yeẓra ara, ilaq ad iẓer. Et puis, normalement, il y a le FFS, il doit savoir comment ça fonctionne dans un parti politique. C'est comme ça que ça fonctionne. Le choix de candidature est une affaire interne au parti politique. Teqqim-d ar Nurdin Ayt Ḥmud, ayagi, yeqqar aṭas imeɣnasen n le RCD. Nekk ur ten-walaɣ ara imeɣnasen-agi n le RCD yeddan yid-s. Nurdin Ayt Ḥmud, ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, yewwi-d akersi-ines s lvuṭ n lɛesker. D'ailleurs, ma tṛumarkim di les élections-agi, ɛeddaɣ déjà di l'émission-agi-nwen, u yella wergaz-agi en face, nniɣ-d belli j'ai dénoncé le vote des militaires, le vote illégal des militaires. Ass-agi yewwi-d akersi-ines, yewwi-d 5000 voix, à peine, hein, à peine arrivé au quotient électoral, yewwi-tent-id s lvuṭ n lɛesker. Wagi d akersi d casquette, mačči d akersi. Amek teẓriḍ a Yasin? Amek teẓriḍ belli yewwi-t-id? Amek teẓriḍ? Ẓriɣ parce que c'est des gens qui n'ont pas demandé à ce que les militaires soient enlevés du fichier électoral. C'est des gens qui ont pris la défense des militaires du fichier électoral. Ẓriɣ, sɛiɣ di taddart-is, par exemple. L'exemple de taddart-is. Sur 900 votants, yewwi 200 voix. Argaz-agi, il est rejeté même par son propre village. Di taddart-is, il est rejeté. Arraw-is ur votin ara fell-as. D les militaires i yevotin fell-as di taddart-is akked iǧadarmiyen. Le peu de voix-nni d-yewwi déjà di taddart-is, d wigi i s-tent-id-yefkan. Il le sait très bien, yeẓra belli il est rejeté par la société, c'est quelqu'un qui ne passe pas. D'ailleurs, il n'a pas fait campagne. Mais est-ce qu'on peut dire, a Yasin, yeɛni, neuf députés, est-ce que d lḥaǧa i yessefraḥen akabar n RCD i yesɛan quand même, yeɛni, amezruy deg umennuɣ n tsertit, est-ce que neuf députés, ça représente la valeur du parti comme le RCD? Mačči d lḥaǧa i yessefraḥen, nenna-t-id pendant la campagne, nenna-d belli nous avons un seul adversaire, c'est l'abstention. Pourquoi? Parce que l'abstention profite au parti du pouvoir-agi. D ayen yeḍran ass-agi. Nniɣ-t-id di lweqt-nni. Tzemreḍ ad twaliḍ akk les vidéos ɛeddaɣ dagi di Lmeɣrib-agi-nwen, nniɣ-awen-d belli nous avons estimé la clientèle du pouvoir en Kabylie à 20 000, 25 000 voix. Ẓriɣ acḥal les voix i d-wwin ass-agi a Mass? Tebṭel neɣ xaṭi? Wwin-d le FLN yesɛa 10 000, le RND 13 000, Nourdine Ayt Ḥmuda s lvuṭ-nni n lɛesker yesɛa 5 000, parce que lvuṭ n lɛesker yewḍa entre les trois. Donc ils ont eu 28 000 voix. C'est ce que nous avons estimé dès le départ et depuis. Et l'abstention, l'indifférence profite à ces gens-là. Donc wid yessawalen ar le boycott, wid yessawalen à l'abstention, travaillent pour les intérêts du pouvoir. Walakin kunwi, en 2012, di 2012, a Yasin, a Mass Yasin, di 2012, tsawlem-d ar le boycott, di 2012. Non, sfehmeɣ-ak-id wagi, c'est différent. Chaque conjoncture est particulière. Quand on se bat pour la démocratie, quand on se bat pour les libertés. A Yasin, a Yasin, di leɛnaya-k a Mass Yasin, bac ad tili une certaine logique de débat di leɛnaya-k. Keččini ad d-teqqareḍ, yeɛni, chaque période tesɛa, yeɛni, lweqt-is, tesɛa leqrar-ines. Yeɛni, wigad i yessawlen ar le boycott, ara k-d-inin awal ara d-teqqareḍ keččini. Di 2017. Slit kan. Tudreḍ 2012. Le RCD boycotté snat les élections ar ass-a n wussan. Pourquoi ? On a boycotté les élections de 2002. D acu i yeḍran i 2002 ? I 2002, moi, j'étais lycéen, j'étais en terminale. Je faisais partie de la coordination, Saïd Boukhari-agi, ur ẓriɣ ara anda i yella di lweqt-nni, je faisais partie de la coordination des lycéens d'Azazga, d nekkni i ixedmen la marche tamezwarut deg Iɛeẓẓugen. En 2001, Printemps Noir. Imir i d-neffeɣ s abrid, j'étais en terminale, j'étais représentant des élèves du lycée du Technicum d'Azazga, di lweqt-nni. Il était pratiquement impossible de participer dans des conditions am tidak-nni ar tefranin. Ilmeẓyen ad ttmettaten, tilawin ad ttmettatent, igerdan ad ttmettaten, irgazen ad ttmettaten. Le parti a décidé, à raison d'ailleurs, de boycotter les élections, parce qu'il était impossible de participer dans des conditions am tidak. En 2012, ilaq ad nẓer d acu i yeḍran di 2011. En 2011, on était les seuls à sortir dans la rue, dénoncer le pouvoir. On avait bravé l'interdit di Alger. Di Alger, jamais il y a eu une marche depuis l'interdiction des marches, c'est le 14 juin. Neffeɣ-d s abrid, nennuɣ, nuzzel. Sur ça, personne ne peut reprocher quoi que ce soit. Le RCD, parce que nekkni d akabar n unnar. Mačči d akabar yettɣiman deffir umikru, sur Facebook, ad nekteb, neɣ ad nehder ɣef wiyaḍ. D akabar n unnar. En 2011, neffeɣ-d, et en 2012, wwḍent-d les élections-nni, nenna-d belli ilaq ad nessaweḍ ad nejmeɛ, ad neddakel s ikabaren-agi n tsertit pour boycotter, embrayer sur le vent de changement qui a touché toute la région nord-africaine, ur tbiɛen ara, ur smeḥsen ara. Syin wwḍent-d tefranin-agi, ilaq ad nẓer, tabaɛt ciṭuḥ tasertit, aselway ukabar-nneɣ, d amezwaru i d-yennan di l'ICSO, l'instance-nni de concertation et de suivi de l'opposition, yenna-yasen ilaq ad nessaweḍ ad nejmeɛ, ad neddakel ɣef ṛṛay n le boycott. Aṭas ikabaren ur tbiɛen ara. Ma tboycottiḍ weḥd-k, d acu? Ad nerreẓ, ad nkemmel ad nerreẓ. Le seul instrument de lutte, et je sais de quoi je parle, le seul instrument de lutte qui reste au peuple algérien, c'est le RCD, ad nkemmel ad t-nerreẓ. Anɛam, anɛam a Mass Yasin. Ulac acu ara. Ma d wigi qui donnent des leçons, wigi défensent le FFS, neɣ ad iruḥ ad d-yettak les leçons. Quand on a participé à un parlement, sliɣ-asen tura, quand on a participé à un parlement, d tamuɣli-nsen, d tamuɣli-nsen, a Mass Yasin. C'est leur avis. C'est des donneurs de, wigi qui se c'est des donneurs de leçons. Quand on a participé à un parlement non élu, on doit avoir un minimum de retenue. Ẓriɣ d awi d akabar-ines, ẓriɣ ansi i d-yekka, ẓriɣ anda i yella akka tura. Quand on a participé à un parlement sans élection, le CNT, le Conseil national de transition, sans élection, on doit avoir de la retenue. Ṣaḥit a Yasin a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yasin a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, semḥ-aneɣ i tedham lweqt. Bɣiɣ kan ad sleɣ rapidement, yeɛni gma-tneɣ Saɛid Buxari. Saɛid Buxari yenna-ak-d Yasin Aysiwan anda telliḍ, yeɛni. Alors, dɣa, vraiment, tagi, yeɛni, xas ad iɛiwed akk. Alors, ak-yeqqar, nniɣ-d belli que je me suis immiscé dans la commission de choix de candidature, mais xaṭi, les problèmes internes du parti, c'est au parti de gérer, à leurs militants, à leurs instances. Je ne suis pas immiscé. Mais la démission n Wahab Ayt Mengellat, c'est une affaire publique. Ok ? Tura ma k-yeqqar en 2001, lliɣ lycéen, nekki 2001 lliɣ déjà d amɣar a mmi. Alors ma d-yenna ansi d-tekkiḍ, kkiɣ-d déjà, asmi lliɣ ansi déjà wteɣ dderz. Akka, asmi lliɣ di lycée déjà wteɣ dderz. Tis snat, ma d-yenna anda telliḍ, pour ton information, monsieur Aysiwan, je n'ai jamais été élu, j'ai été tout le temps militant des droits de l'homme, des droits de l'homme, de la liberté, de la démocratie. Nnuɣeɣ di tmurt-agi, ma ulac, ruḥ ad tseqsiḍ ccifat-ik, ad k-d-inin d anwa nekkini. Nuɣeɣ, j'ai fait, je n'ai pas prouvé, ur lliɣ, de toute façon, kan yiwet lḥaǧa, puisque dans les résultats. Très rapidement, ɛemmi Sadi, neɛna, très rapidement. Très détaillé de l'élection, ça veut dire que c'est organisé, ça veut dire que c'est dans les cercles occultes. Voilà, puisque vous avez les détails, donc il est dans les cercles occultes du pouvoir. Ṣaḥit a ɛemmi Sadi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Semḥ-aneɣ, ay yettdaham lweqt. Ṣaḥit. Anu, Lexḍer Ameqqran, di leɛnaya-k, 30 secondes, semḥ-iyi, ay yettdaham lweqt. Semḥ-iyi a Lexḍer, di leɛnaya-k, semḥ-iyi. Awa, 30 secondes ur keffant ara. Wellah, iban kan belli weḥlen, uɣalen s rgumat, ur ẓrin ara d acu i xeddmen, ttekkan i txazabit, ass-agi tiyita tuɣal-asen-d yeɛni ar ixefyac-nsen, deɛwessu ahat wwin-tt, atan tura ddren irkelli kan akken la faute n ugdud azzayri ur yettekkin ara i texnanasin-agi, rgumat ur ttawin ara, iban, teččam, dayen, tarbut, teẓriḍ, nnuɣni, akken iqqar yella yiwen n lemtel n Leqbayel, nnuɣni ɣer dayen di ssqef, di sseɛd n wemcic. Pour le bonheur du chat, les souris se disputent au plafond. Nekkni mačči n wid yellan, ma yella kan i tsemḥeḍ awal aneggaru kan. Très rapidement. Aha, wagi ahat d awal personnel, ad neffeɣ i tsertit, axaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi, yeɛni jeddi-s n tmeṭṭut-inu, yeɛni la famille akli, ad fawṣeɣ tagnit-agi wakken iki, yeɛni as-nini neɛziɣ, wakken, yeɛni xaṭer wagi d amjahed ameqqran n taddart-inu, taddart n Azlat, yerḥem Rebbi, ad yefk ṣṣber i imawlan-is, ncallah, iɣsan-is lǧennet, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ma tefkam, ncallah tamsalt-agi tilaq ad nkemmel, axaṭer tamsalt ncallah ad nkemmel, ad nkemmel, a Mass Lexḍer Ameqqran, nettmenni-as ṛṛeḥma d lehna, ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Lexḍer Ameqqran, semḥ-aneɣ. Sliman a gma, awal aneggaru, très rapide. Dina kan ɣef temsalt-agi n Wahab At Mangellat, tura, ar tura, ur neẓri ara la réaction neɣ le bureau régional n ulaya n Tizi Uzzu n RCD, mazal ur d-yexdim ara, ur d-yefka la réaction-ines, yerna kit la direction nationale du RCD, mazal ur d-tefka ara la réaction-ines, yewwi-d lḥal ad nerǧu ahat tisaɛtin i d-iteddun, i wakken ad nwali la réaction la direction nationale du RCD, neɣ xersum le bureau régional du RCD, diɣen akit n Tizi Uzzu, diɣen akit ahat ussan i d-iteddun ad nwali diɣen akit la réaction publique n Mass Wahab At Mangellat, deg bla ccek ahat ad d-yefk ttfaṣil d acu t-yeǧǧan ad yejbed iman-is ɣef ukabar n RCD. Iqad-nni kan aseggas-agi Lezzayer teḥwaǧ ifadden ijdiden, teḥwaǧ un nouveau souffle. Akka s-yeqqar Lwennas At Mangellat deg wawal d atmaten, awal n tegmat almelmi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sliman a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-cekkreɣ aṭas. Sliman Ɛazem akked Sliman Ben Ɛeddi. Akka Naṣer, ɛawen isem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sliman a gma, ad k-cekkreɣ aṭas. Cekkreɣ gma-tneɣ Yasin Aysiwan, imḍebber n ukabar n RCD, ad t-cekkreɣ aṭas mi yettekka di nnuba-agi. Mass Docteur Lexḍer Ameqqran, imḍebber n ukabar n Lǧil Ljadid, Saɛid Buxari, aqeddac di tsertit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur n-d-iniɣ ɣer timlilit nniḍen, ncallah. Qqimet di lehna n Rebbi. Ssalamu ɛlikum wa reḥmat Llah, tanemmirt-nwen.